Nuj tus yim ua no nkaus, nyuj yim ua no nkaus. Thaiv lawm. Nres khov kawg thiab na. Nyuj laus xwb, yog tus nyuj lam laus tus dub mas phim heev lawm, muaj zog ib yam. Kab tab dub nyuj laus heev os. Hnub niag mas nyuj mos mas muab hais nrau. Yog. Tus mas tsis ne. Pais nim yog. Lwm ces ntshai dhau dhau lwm na. Me quav zog yog. Ua tsis muaj tus los muaj zog xoom khua thiab nyuj mos. Ua laj kab yom. Tham tha na tom nej peb ua laj kab kom tas, peb li peb lub nruab twb tsis zoo li lub, peb lub qhov ntxhab ntxhab muaj laj kab tas qhov nyuj dhia mas qhov niag tus tus nkaus. Nyuj lawb tawm los qhov tus tus nkaus. Tawm los kav liam, tso tus liab rau lwm puav no thiab li. Li cas los mus pem qhov siab tsis nyuaj na. Ho mus qhov nrad thiab ho mus tshwm qhov tsam av no. Sab zog tas. Ib yam nkaus yam. Tab nuj tus nyuj mos xwb. Nyuj mos ces thaum los yuav los tseem me os, luaj ni pem no, luaj ni liab pem, thaum los yuav los. Nim qhov loj xyoo no xwb tus ntawd, hej li luaj ntawd ho. Kaw tau li muaj rau hli ces cab tuaj tim duaj ces cia loj ntawd. Tsis qab ntsia, yeej cas, yeej cas, kiag thiab.